onek cherai rok no tabu depression no klai onek no suicide khai tongo yes onek borok no suicide khai tongo cherai rok tamni ingedinge borok ni wan chungma chikon amni bagi borok suicide khai chuo mane parents sok bo responsibility tongo o jaga tamni ingedinge ni jen cherai no je mansuk rina ni ko ge mane kaisa parents bai te kaisa parents ni background to khapi abli ni cherai no nangri tongo bini parents sok ngai kabang ma ri maya amni bagi friends circle tongnai rok ni dol ni bising no aba hai kabang ma tongo kaisa borok koroi te kaisa borok ni ke ganang bini phayo bini je sanma mano nge bokha maya nge o jaga no depression rogo klai thango amni bagi ang cherai rok no sanamo chung norok jodi aba hai depression rogo klai tongkha dingke norok move on khaji norok bahai ke move on khaji dingge nini ma ba sikrei nang ri maya nge nang kaham kai mane nang o jaga no hote kogai phanya na nang bahai ke ang bo salsa mohai ingya tei ani besarang no mohai khaya tei ni nang kaham ke kogai phaji tei nang kaham ke success khanya na ni life success khai nang phunung na na ji je kono jaga la chimung phano mang khadenge opman phano mang khadenge ba hamjang ma jaga phano ong khadenge nang jodi thei chi thanga dengke society khaisi ka dengke tebo te kebo ni buskang phaye ni mung no kusu kare nai krei phunung nai krei nang thei ka dengke nang sajak nai sudu sasimesi sajak nai 1-2 din no mutu khainai 1-2 din ni pore khane no pogoi thangnai amni bagi nang pogya jat life success khai phunuk di bui best sindana jat kenrok suicide khaine ni jiwan phano langma lama tan hadi please norok na ang request khai norok wan chuknai di norok ni buma bu phani bagi norok na asuk cost ko pusi tumani bongbo responsibility tongo borok onek no dukho nangnai borok ni bukhano baidi taklangdi nge norok no jotono video share khairi jotono